Que si soy bélico, pregúntenle a mi plebada. Topones estratégicos, lo más épico mis morros cargan. H1s con 50 empotrados para dar batalla. También los M60s, minimis y lanzaranadas. Ven las bazucas y corren como nunca, de eso no hay duda. La tinaja está segura, más de 300 cuidan del pueblo. Siempre al orden de Nemesio, con los guerreros saben no hay miedo. Esa escuela me inculcó el viejo. Y si soy hijo del tío Laco, pensos que andan preguntando, me gané el poder que cargo. R1 así me apodaron. Las 4 letras representamos, no le sacamos a los vergazos. Por eso estamos en donde estamos. Del 1 a la confianza hemos ganado. En una fogata con mi gente reflexionaba que por la bandera la vida damos y sin pensarla. Como Tony Montana M16 cargan y arribita del millón cada aparato que me respalda.